رب حماك الدين، توفنا مسلمين، وابعث من الآمنين في زمرة السابقين. واختم بأحسن الختام إذا دنا الاغتراب وحان حين الحمام وازداد رشح الجبين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. اللهم دبرنا وجميع المسلمين بأحسن التدبير، والطف بنا يا ربنا وبهم فيما جرت به المقادير، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى، يا نعم المولى، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول من كل سؤول ومحمول، وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة والغرباء والتابعين والعلماء والأولياء والصالحين، خصوصا إلى روح مولانا وجدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله الكلمبياني، الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، وأرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وأصولهم وفروعهم وإخوان المسلمين والمسلمات، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. على كل من هو بالسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ya Allah, nang kurus karing timbul tulang ini, purun aja lah pian menyiksa lawan neraka. Itu bagi orang nang usahanya haram jadi darah dagingnya. Kalau kada kaya itu, jar Guru Sarani, unda balum tadapat dalam kitab. Berat urang nang hudah tamakan haram. Usaha nang haram ni berat sakali. Di antara nang haram menghilangkan akal. Jual beli. Jadi aku usulkan kepada semua masyarakat Islam di zaman sekarang dan seterusnya, ambillah jalan bari mambari. Bari mambari. Selain daripada pahalanya gonol daripada jual beli dan lepas daripada nang haram. Di dalam jual beli biasanya kita marja nang haram, yaitu pakai pajak. Nang menerima pajak urang Islam haram, nang membayar pun haram. Supaya lepas daripada pajak, kita babarian hibah. Aku mambari ikam duit, ikam bari aku rumah. Aktanya akta hibah, kada ada bayar apa-apa. Kalau jual beli pakai sertifikat, sertifikat cagar diambil oleh bangkrut. Menambahi aja sulitnya. Ini usul kepada umat Rasulullah nang Islam. Adapun non muslim, aku kada bicarakan. Itu urusan Allah Ta'ala. Ini mempertahankan saudara kita yang seagama. Jual beli ada pahalanya, tapi ada bahayanya. Tapi bari mambari itu nang paling bagus. Jadi umpamanya ikam menukar pakaian di Surabaya atau Jakarta, ya berapa harganya, sekian, lewat telepon. Ya kan? Contoh udah dilihat. Bapadah aja lawan bos nang di sana itu. Aku pinta aja pakaian tu berataan. Aku bariakan, kan sudah suap. Nah, aku bariakan lawan ikam duitnya kena tanggal 30 ceknya keluar, aku terima kena, jar. Udah suap aja udah tu. Ke anak buah dibariakan ke sekolahan, ke guru, ke masjid, halal. Apalagi Cina nang bajual itu, inya kada ahlinya bagi baakad, urang kafir. Bababarian kan bisa aja. Inya mambari kita, kita bari inya. Nah, itulah jalannya sekarang. Padahakan lawan bebinian-bebinian. Sebab di akhir zaman, tanda kiamat, urang bacari laki bini. Itu tanda kiamat. Jadi padahakan lawan bebinian nang umpat jua bakatokos itu. Umpat jua bakenjot, membawa harta. Lakinya bakenjot, bininya bakenjot. Jadi bakenjot ala kenjotin. Tanda kiamat sudah. Kalau sebelumnya kiamat, itu nang laki aja bausaha, nang bini berane di rumah. Kada umpat bakenjot karena matahari. Nah, sebab kita bisi anak dan kita bersedekah. Kesian kena kalau nang haram dibariakan kepada urang, buruk parut urang. Gara-gara kita membariakan nang kada baik. Sorang sudah memakan jua, urang pulang makan, atawa sorang kada makan dibariakan ke urang, nang cagar buruk parut urang tu. Nah, ini masalahnya itu tadi, pertama mengenai tauhid, tauhidul af'al dan apa, ridho dengan qada dan qadar itu tadi, ya kan? Itu harus dipakai akal. Walaupun surga neraka itu perbuatan Allah, ya kan? Tapi akal memilih surga. Periksa diri, senang ke surga kah kada kah? Nah, itu. Walaupun surga neraka itu perbuatan Allah, ya kan? Tapi akal memilih surga. Periksa diri, senang ke surga kah kada kah? Jadi berangkatlah daripada jalan-jalan neraka ke surga. Akal digunakan, jangan jadi qadariyah, jabariyah. Mengenai fikih, ambillah beberian aja supaya lepas dari pajak mamajak itu tadi. Ha? Nah, itu tadi. Sudah tentu aja bari membari kan kita ingat sudah bismillah dengan nama Allah, artinya ikhlas. Nah, itu. Ada masalah warisan dibagi sigra atau kena atau terserah warisnya aja. Ya kan? Handak basigra membagi atau kena. Cuma bila kena itu mati sikung pulang, tuan guru ngalih banar bagi paraidnya. Sampai lima nang mati bejurut meninggal pulang, bamauk. Mauk, mun manasakah ngarannya. Itu sulit itu masalahnya. Apalagi gurunya kada bisa sekolah, ambil SD model aku, kada bisa bahitung lalu-lalu, mauk lalu. Madahkan parkarannya bisa, madahkan berapa duitnya dapat, kada kawa jawab dah. Orang kada bisa dihitung. Waktu belajar itu falak dan faraid dulu guru Saman Jalil gurunya. Jadi jar sidin rubu berapa seperempat, rubu seperempat, rubu seperempat. Nah, tiga kali empat berapa? Ujarku 13. Jar Guru Saman Jalil, coba nyawa ampat ditambah ampat berapa? Walu. Ampat dibagi dua berapa? Dua. Nah, dua tambah walu, 10. 10 tambah dua, 13, cukup. Bulik, bulik 13 terus, jar Guru Saman Jalil. Macam apa nyawa ini? Coba nyawa bulik lagi. Ampat ditambah ampat berapa? Walu. Ampat bagi dua berapa? Dua. Dua tambah lapan berapa? 10. 10 tambah dua berapa? 13. Bulik, bulik. Dikibit sidin, mintu nah sidin ngibit sidin. Nah, ngibit. Ujarku lamun ampat kali tiga 12 tu biasa. Nang mahitung kada tabuat. Coba buat, lamun hitungan kada, nang mahitung kada jadi, kada jadi. Jadi, ujar Guru Seman, lakas jar nyawa. Lakas mana nih nyawa jar Guru Seman. Inya kada mau tertinggal Allah Ta'ala urang ini. Urang ini kada kawa tertinggal Allah Ta'ala. Bahitung kah baapa kah, kada kawa tertinggal, nang satu tu kada kawa tertinggal urang ini nyawa. Ujar sama apa, mulia lawan apa, Saman Jalil mamuji Allah Ta'ala. Kada muji aku. Nya alhamdulillah, gugur sarapangnya ka Taluk Gargaji jua. Puji habis kepada habis, kembali kepada Allah jua. Iya kalo? Kan puji ampat. Qadim kepada qadim, qadim kepada hadis, hadis kepada hadis, hadis kepada qadim. Semuanya itu Allah itu kembalinya. Nya mun sudah tahu, sama-sama tahu pengetahuan, insya Allah kita kada ada baanggap-anggapan. Nang ada pengetahuan belain itu bah sidin ja menyombongkan diri, sidin maujubakan, sidin menimbulkan diri. Inya kalau ilmunya balainan. Itu pang di hati ada jua pulang iri kah, kah hubbud dunya kah. Hubbud dunya ni mahaur banar, kada dapat urang bapender lain pahaman. Urang bapender agama, pahamannya ka Palui. Ngalih banar hubbud dunya ni mauk. Salah pahaman. Nah, kembali kepada yang penting kita baca di sini, sifat ma'ani itu tujuh. Ingatakan tujuh lah. Pertama, kudrat, dua, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nang tujuh ini ngarannya ma'ani. Berdiri kepada zat Allah, timbullah qadirun, muridun, alimun, sami'un, basirun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, ini. Nang mulai wujud nafsiyah sampai ke salabiyah lima, enam, ma'ani tujuh, ma'nawiyah tujuh, 20 itu adalah sifat bagi Tuhan kita, Allah Rabbul Alamin. Tuhan itu nang bernama Allah milik kita semunyaan urang baiman. Basamaan. Basamaan tinggal lagi urang nang basamaan bisi laki buntung ai, babisa-bisa supaya laki sayang. Coba ya urang bamadu itu. Babisa-bisa barataan supaya laki sayang lawan aku. Nang tuha mintu jua. Bih, nang tuha nang ngaran kada tahu lagi mancari gincu nang harum. Biar abahnya lemot pipi. Padahal gigi habis sudah, tapi nang ngaran takdir sampai ka gigi habis bamadu, biar kana gincu. Wah. Sakira-kira mbah datang kai nih, datang kai, abahnya nih datang kan. Ujar pipi hibak lawan uincu sebagai dalil bahwa bakas, dalil itu ya bakas asar, bakas bibir kai. Jadi kai kada kawa badusta lagi, kai nampak di bibir. Kai nampak di bibir. Artinya bakas bibir kok nampak kai di situ. Ya, katahuan urang kai bakasnya main nang tuha. Kada kawa lagi katahuan nang anum. Ada dalil. Ngo, kalau sudah ada dalil itu kan ngarannya kan marifat. Ada bakasnya udah, apa lagi? Alam samista bekas daripada kudrat iradat Allah. Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Arwah ayahku Haji Abdul Ghani, sidin haji, tapi hajinya Haji Ma'ruf, dihajiakan urang. Nang mahajiakan Guru Karim Makkah arwah. Pabila mambaca Yasin, wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim alaih. Aku bingung, ai, kanapa jar aku jadi baca salawat? Eh, sakalinya tafsir ahli kabatinan, imamin mubin maknanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kulla syai'in, samunyaan alam, ahsaynahu, kami simpulakan akan dia, fi imamin mubin, di dalam Muhammad. Fana alam samista, Muhammad nang maraupnya. Urang tuha tadi. Napa tadi awal pemulaannya, napa tadi? Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim. Jadi kalau hakikatnya kita ini berada di dalam langgar Raudhah. Langgar Raudhah berada di antara langit dan bumi. Jadi kita di dalam parut langgar dan parut langit dan bumi. Langit dan bumi di dalam parut Nur Muhammad. Luas banar Nur Muhammad. Kalau langgar ni, saba ada tingginya, saba ada lebarnya, panjangnya. Tapi kalau Nur Muhammad, seluruh alam termasuk di dalam inya. Inya itu seakan-akan pasti alam termasuk di dalam situ sebenarnya. Apabila udah kita di dalam situ, ke mana mata mesti melihat nang itu. Nah, ke mana talinga mesti mendangar nang itu. Nang didangar kalam Nur Muhammad, nang dilihat Nur Muhammad, nang dirasa, nang dimakan, diminum, dipakai sebagainya. Bujur kada? Nah, ditaguk. Nang kaya itu tu ditaguk, disempol, ditaguk. Alam termasuk di dalam situ sebenarnya. Apabila udah kita di dalam situ, ke mana mata mesti melihat nang itu. Ke mana mata mesti melihat nang itu. Ke mana talinga mesti mendangar nang itu. Nang didangar kalam Nur Muhammad, nang dilihat Nur Muhammad, nang dirasa, nang dimakan, diminum, dipakai sebagainya. Ke mana talinga mesti mendangar nang itu. Nang didangar kalam Nur Muhammad, nang dilihat Nur Muhammad. Ke mana talinga mesti mendangar nang itu. Nang didangar kalam Nur Muhammad, nang dilihat Nur Muhammad, nang dirasa, nang dimakan, diminum, dipakai sebagainya. Nur Muhammad. Bujur kada? Nah, ditaguk. Nang kaya itu tu ditaguk, disempol, ditaguk. Ditaguk. Nang kaya itu tu ditaguk, disempol, ditaguk. Ditaguk. Nang kaya itu tu ditaguk, disempol, ditaguk. Bujur kada? Nah, ditaguk. Nang kaya itu tu ditaguk, disempol, ditaguk. Bujur kada? Bujur kada? Nyaman hati, nyaman pikiran. Siang lawan malam kawalah kita kaluar, banu di siang, banu di malam. Siang malam tu di dalam siapa? Wa kulla syai'in, kulla, al-kullu hukmuna alal majmu'. Kadada illanya. Nah. Wa kulla syai'in, badahulu kulla lagi. Ahsa badiri fi'ilnya. Ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma shalli wa sallim alaih. Ini satu jalan supaya kita mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan kita ini dihamil, artinya dikandung oleh Nur Muhammad. Maka kita berada di perut Nur Muhammad. Jadi kita mahmul, kita dibawa oleh Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad nang membawa kita. Kalau kita dibawa orang sama lawan kanak-kanak di dalam parut uma, nyaman. Nah itu, nang uma sumbahyang, nang anak umpat. Nang uma puasa, nang anak. Nah. Nang uma bahaji, nang anak. Nang uma maajar nang anak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Kada gampang. Hujan kah? Nah, tandanya urang nang wali mati hujan. Idza matal alim bakatis sama. Hadisnya. Haji Mailani itu buktinya udah banyak. Jadi di sini nang udah jadi wali-wali banyak nang mati di betanam di sini. Tapi bintang nang paling nyarat Abdul Karim. Karena urangnya kananak, ujiannya lebih dari nang tuha. Jadi S-nya itu tinggi, tinggi. Urang kada berdosa diuji sering banyakan, nang tuha-tuha kada ujian kada seperti inya. Buktinya kadada kubur nang hibak lawan kambang serta duit selain daripada Karim. Cuma aneh kananakan di sini, kenapa duit tu diambil? Nang ampun itu umanya. Ada yang kubur umaku kada ada mandaki duit. Jadi jaku harat Karim nih, ternyata inya dulu kada sampai tuha pang, jadi kada berdosa, babini kada, beranak kada, bermasyarakat kada, jadi dosa di masyarakat kada ada, dosa di uma baduman balik lagi kada ada inya. Ujiannya labih pada nang tuha. Coba kam bayangakan, parut dibelah ampat kali, ucus ditatak. Adalah guru-guru nang sekarang diuji kaya itu? Kada ada. Berarti pangkatnya guru-guru nang wahini randah. Nya bakadar ujian, apabila tinggi ujiannya, tinggi jua pangkatnya. Mun kadada ujian lalu, ai, takutan kalu mendarau di dalam neraka. Pina nyaman terus, kadada ujian lalu, pina senang-senang terus. Hati-hati. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Unda rojong, inya kada merasa. Pina sarumahan kada nang garingnya, dirojong. Apa wani dirojong? Kemudian, arti sifat maknawiyah, yaitu hal. Ingat aja kalau arti hal, sesuatu yang tidak naik kepada derajat wujud sampai kawa dilihat lawan mata dan kada kawa dipadahakan kadada sehingga kadada lalu. Jadi artinya ada tapi kada kawa dilihat. Itu arti hal. Cuma di sini hal ini bakarana, ada nang sifat nafsiyah, halnya kada dikaranakan oleh satu karana. Ada sifat ma'nawiyah ini dikaranakan oleh ma'ani. Pahamkah? Jadi itu bedanya antara nafsiyah dengan ma'nawiyah. Sama tia hal jua. Tapi nitu kada bakarana nafsiyah, nah ini ada karananya. Nah itu. Ininya nah, hal yang sabit bagi zat yang bersifat maknawiyah dikarenakan, ya kan? Ini bedanya nah, dikarenakan dengan sifat ma'ani, yaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Lalu timbul qadirun, muridun sampai mutakallimun. Nah, jadi maka jadi keduanya itu ma'ani lawan ma'nawiyah ya, berlazim-laziman adanya. Nah, itu. Lazim itu kan di kitab pasti, ya kan? Apabila sifat pasti berdiri kepada zat, ya kan? Lalu zat itu mesti mempunyai nama, ya kan? Kada bisa mempunyai nama kecuali ada sifat berdiri kepadanya. Si sifat kada kawa salongonan, mesti berdiri kepada zat. Arti sifat nang berdiri kepada zat. Kada kawa salongonannya, nya mesti bakawan zat. Ya kan? Nah, si sifat lantaran bakawan zat, lalu inya bisi ngaran. Contoh nang parak aja supaya urusan. Ikam ni nah ya ka duduk nitu kadada. Kada kawa dipadahakan keadaan ikam sedang duduk. Karena ikam kada duduk. Nah, karena duduk ada di diri ikam, soh dikatakan keadaan ikam sedang duduk. Kalau sedang berdiri, kada kawa dipadahkan sedang duduk. Nah, demikianlah berdiri. Karena sifat berdiri ada di zat ikam, ketika itu engkau disebut adalah sedang berdiri, yang berdiri. Itu nang lebih parak pahamannya. Karena sifat itu pasti berdiri kepada zat. Arti sifat pun demikian. Apa arti sifat? Yang berdiri kepada zat. Ma qama bizzat. Itu arti sifat. Nyaman aja mun paham. Dirancaki maingatakan di dalam parut tadi. Pabila ikam rancak maingatakan rasa di dalam parut Nur Muhammad aja, rancak maingatakan itu, insya Allah ikam kada tatingali lagi, bamacam-macam kada tatingali lagi. Dan aku kada ragu-ragu gurunya Rasulullah kan. Kada baguru nang lain lagi nang bisa macam ini. Nang bisa macam-macam, hanya bisa nang khalatu amalan shalih wa akhara sayyi'a jua. Nang bisa nang jahat bisa baik jua gurunya, kada kawa dipegang. Bahanu gurunya bagaring, bahanu apa, bahanu maksiat, bahanu baibadat. Gurunya ini kada kawa diulah guru. Nang kawa diulah guru tu nang kada bisa maksiat lalu itu Rasulullah. Jalannya ingatakan bahwa kita di dalam Nur Muhammad. Nur Muhammad meliputi kita. Insya Allah ikam baadab kena. Seperti kanak-kanak tatuha dalam parut kada mau menyakiti lawan umanya. Kalau kan sing sodor-sodor di parut uma, inya gin dibelah uma parut. Baik unda kok kiaukan dokter aja uma ini anak unda ni tinjak-tinjak dalam parut. Kada mau menyakiti akan parut uma, kada mau menyakiti. Di dalam parut uma beradab, kada mau menyakiti. Bahkan parut uma itu digeritiki, digayai supaya uma senang ketawa. Menggembirakan Rasulullah di parut nurnya, kada menyakiti Rasulullah dalam parutnya, insya Allah itu akan terbuka kena. Lalu betakun, bagaimana supaya Rasulullah gembira? Bagaimana supaya Rasulullah jangan sakit? Nah, itu. Timbul ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza najaitumur rasul, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Hai urang nang baiman, ini nang baimannya, jangan kafir kada. Habib kah urangnya? Kada kah? Kalau pang bahabib luput kada. Tapi nang baiman jua, lamunnya Habib kada baiman, kada dikiau Tuhan. Ai urang nang baiman, apabila ada urusan lawan paguruan, jangan 10 tangan, 10 jariji. Harus membawa bawaan. Bawaan itu diunjuk badahulu, hanyar baurusan. Jangan itu habis urusan hanyar amplop badudi, tasalah caranya. Caranya itu qaddimu, surung badahulu, hanyar baurusan, bukan seperti urang manapal. Urang napal itu kan badahulu jua amplopnya. Ini nang disuruh nang baimannya aja. Lamun nang kafir kada disuruh, jadi rasa-rasa aja baiman kah kada kah. Ini bunyinya aja pemimpin masyarakat baurusan lawan paguruan, tangan 10, maka inya jadi turutan urang, maka inya jadi pimpinan urang, jadi ikutan urang. Mun inya badahulu gratis, nang baimannya aja lah, lamun nang munafik-munafiknya itu, biar aja inya gratis, inya munafik. Inya Tuhan gin kada memberi, nang baiman aja. Kada ada situ, hai urang baiman, kecuali Habib-Habiban masyarakat, kada ada. Samunyaan kena, asal baiman aja. Jangan tangan 10, bisa beranak baurusan. Urang bahari samunyaan pisang kah barang aja, asal ada nang dibawa, kalau dibawa kan datang tu mah. Daripada memakai ayat ini. Dan wahini ni banyak banar ayat-ayat tu banyak, seperti motor banyak bisi tapi kada disupir, kada jalan. Sebab hakikatnya guru tadi Rasulullah. Apabila kita hendak baurusan, jangan tangan 10. Dengar kah udah utak? Ini Quran. Tuhan nang menyuruh. Tapi nang baimannya aja, mun kada baiman kada aja situnya hendak gratis. Habis sudah 20 serta nang ta'alluq-ta'alluqnya. Enam, bagiannya empat. Udah selesai. Kemudian adapun yang harus pada Allah Ta'ala. Ini baalih pulang, nang wajib lawan nang mustahil selesai. Ya kan? Baik nang secara jumlah maupun tafsil. Secara jumlah nang wajib bagi Allah, kita percaya dengan yakin bahwa Allah sifatnya sempurna. Mustahil bersifat kekurangan dan kawa dibayangakan di utak atau di hati. Wajib mustahilnya nang secara jumlah sudah tuntung. Amalannya, kalau bisi Tuhan nang sempurna, bisa sayangnya. Nang ngaran bisi sempurna pang, urangnya sempurna, sorong ampunnya disayangi. Masing-masing bausaha bagaimana supaya disayangi sidin. Seperti nang urang nang bamadu tadi, babisa-bisa supaya laki sayang lawan inya. Artinya musabakah. Musabakah. Coba lihat ikam urang bamadu tuh, melihat nang ini mulahakan sup, nang kaya apa, anunya, lalaginya. Nang sikung ni betakun pulang lawan nang maulah sup, supaya supnya lebih nyaman daripada nang dahulu tadi. Waktu giliran inya kena, nini nintu pulang. Ya, masing-masing tu ada bisi nang sekira menyamanakan, dibuati sasa jar sikung. Buati sasa pulang. Padahal sasa nitu kada kisah. Itu sama jalan pengawit jua, manyababakan penyakit kanker. Bahkan apa jadi pemerintah atau kesehatan kada melarang itu, bisnis jawabannya. Minuman keras kenapa masih beredar? Bisnis. Obat-obat nang palsu kenapa beredar? Bisnis. Jawabannya cuma satu. Saya menanyakan sendiri kepada menteri udah. Bisnis. Jadi maklum aja lakonnya tih. Kita banyak-banyak membaca hizib sekarang dan sobar. Maklumlah kalau sudah kepala kita rusak, nang kaya apa batis, nasib. Nasib, nasib. Ujar siapa nang menyanyi tuh? Mendrak. Ada nyanyian Mendrak kan? Kada ada kawan pang sini ya, ada kawan nih ya bimbai kita. Nasib, nasib. Mendrak menyanyi. Nasib ya udah menang di atas nang kaya ini, udah kepalanya rusak nang kenapa? Bawah inya maatur bawahan sakadar rusak jua diaturnya. Inilah kita nang kaya itu. Udah keadaan kaya ini. Banyak sobar dan banyak hizib. Supaya kita jangan diperalat urang. Sobar dan banyak hizib supaya jangan diperalat urang. Terutama hizibnya yang dibaca oleh abah, oleh pedatuanku Abu Bakar Sakran, Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa awbiqhum minar rajli ila ra'si. Nah itu, satruk kenanya. La sahla yajda wa la jabala yuqta bi alfi alfi la hawla quwwata illa billah. Itu sekurangnya itu. Yang paling enteng itu hizib Abu Bakar Sakran, abahnya Al-Idrus, anaknya Abdurrahman Segaf. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush. Jikala ada seseorang nang handak baniat jahat lawan ulun, memulitiki ulun kah, memintari ulun, maakali ulun kah, atau dipolitikannya ulun ini, nah, pian harap, nah, fardud nazarahum fi intikas. Nah, matanya itu supaya picak. Wa qulubahum fi waswas, hatinya itu sakit. Wa aydiyahum fi iflas, tangannya itu supaya kada bergerak lagi. Wa awbiqhum, dan ya Allah datangkan penyakit dari batis ke kepala, stroke. La sahla yajda' wa la yuqta bi alfi alfi la hawla. Itu dibaca pagi sore dua kali. Jangan labih, jar Guru Bangil, mun labih kena rambut guguran, inya panas. Botak kena. Allah. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi alfi la haula wala quwwata illa billah. Allahumma ij'alna a'udzu bika min jinni wal insi wa syaitan wa sultan wa waswas. Ada kawan lainnya. Fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la haula wala quwwata illa billah. Kalau nulis nang mangaset gin mauk. Allahumma. Nah, nang mangaset bajual jua. In ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma, aku terserah bos aja boleh ke Gayo. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil azim. Buliki lagi bos, ayo. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw sultan aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ubiqhum minar rijli ila ra's. La sahla, la sahla yajda', yajda', wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Minta ampun dengan situ aja bos ya, kalau kamu lagi lagi. Nah, lapah pun. Gajinya kada ditunjuki jua, kasihan banar si buruh. Adapun yang artinya wajib bagi Allah secara tafsil, wujud, ya kan? Dalilnya Allah alladzi khalaqa, dan lawanannya kan adam. Itu secara apa? Secara tafsil sampai lawan amalan-amalan sudah selesai untuk kalawasan banar, lebih kurang 40. 20, 20, kasihan banar. Anu, buruh kasihan. Nah, masuk kepada yang harus bagi Allah, wajib udah, mustahil udah, harus pulang. Maka adalah itu satu jua. Nah, nyamannya. Dan nyamannya. Nang wajib semalam secara jumlah satu, nang mustahilnya satu jua. Yalah, ditambah pulang 20, nang wajib 20, nang mustahil 42. Nang harus pulang satu, lalawan satu berapa? 44. Nah, hitungilah. Apa nang satu ini nang harus bagi Tuhan? Arti harus itu terserah Tuhan. Arti harus terserah Tuhan. Arti harus terserah Tuhan. Ujar urang nang artinya basepak bola, tak sekira lakas paham nih. Masih lagi waktu banyak. Ya kan? Kubut balum, kubut balum maanu bandera, peliwit balum ditiup wasit, jadi biar 10 gol balum tentu, masih ada lagi waktu. Artinya mungkin bisa terjadi gol balasan. Ya kalau toh. Nah itu. Ini nang harus bagi Tuhan. Ya kan? Raja batangah malaman diampihi urang harus. Kada masuk akal. Batangah malaman rahatan guring digarak urang, pian ampih. Harus. Nang diangkat pulang rahatan di jamban. Rahatan di jamban, pengumuman, nyawa jadi mantri. Maka datang di jamban, alhamdulillah, jar. Dalam jamban, kada ingat lagi mengucap alhamdulillah. Harus. Harus. Nang taturunan urang badum, bacatur, basaung ayam, musabakah burung batutut, bakaramat jadi urang wali, harus. Nang turunan wali Allah Ta'ala jadi munafik, bahkan jadi kumandan munafik, harus bagi Allah Ta'ala. Bini Nabi Lut, anak Nabi Nuh, marina Rasulullah, Abu Lahab. Ya kah? Laki Siti Asiah, Fir'aun. Ya kah? Bini Nabi Lut, samunyaan naraka. Udah contoh ada. Nabi Musa nang maharagunya mulai halus sampai tuha. Fir'aun harus sekali jadi rasul. Nabi Musanya. Harayan si Musa Samiri jadi kapala munafik. Nang kebal, kada masuk kepada nang maharagu Jibril. Nah, nasib, nasib. Ujar mantra. Nya harus bagi Tuhan, oleh sebab itu, nang sugih jangan basombong-sombong, harus Tuhan menyikat duitnya dengan garu sikat. Nang susah jangan basakit hati, harus saja kawin lawan nang sugih. Mandadak dikarasinya. Anu artinya, pondokannya ikam sekali lawan aku, kada awas ikam aku babunuh diri. Sekalinya urangnya banyak banar bisi intan berlian. Ayu aja pondokan kaya itu balawan nih, urang Jepang sekolah. Namun pian terbunuh diri aku nih jalan. Sekalinya intan ganal bisi. Han, harus. Amin. Harus. Nang sakitnya tadi anak urang bakaramat masuk neraka. Harus. Jadi jangan bersombong-sombong bermacam-macam. Dan nang ini jangan berputus asa. Nang di bawah jangan putus asa, nang di atas jangan bersombong-sombong. Karena biasa urang di atas kalah lah nang di bawah. Yalah, sudah kalau dikisahkan. Nang tinggi kalah lawan nang di bawah. Mun ikam kawa menjapai kepalaku ja, bari sejuta. Ujar nang di bawah, mun kawa bari menjapai batis ulun, bari sarupiah haja. Batunduk, pak japainya pada kalah. Nah, itu. Masya Allah, harus saja bagi Allah Ta'ala. Nang penyakit cara aku nih, ujar dokter, sel ginjal keduanya udah mati. Kada bagarak lagi, jadi ya darah kada bakuliling lagi di awak. Banyak darah baandak di mata, di mata darahnya kada bakuliling lagi. Ya ka banyu masuk di parut, di parut ada banyu tuh. Kalau pang keluar di anu pori-pori awak, kada lagi banyu kan disebut paluhan kok. Anu bakamih itu jua nya kada keluar lagi di kemaluan. Nya banyunya kada bergerak sebab ginjalnya udah mati selnya. Nah, itu paru-paru selnya mati jua. Nah, lipar pang mati jua selnya. Sel itu kan, napa kan namanya sel tadi pang? Takun aja kan dengan dokter sel itu. Nya ilmunya sel, kadang-kadang takuni di kubur apa arti sel jar. Kada ada masalah sel ditakunakan dalam kubur, man rabbuka. Jadi kena, "Hai dokter, man rabbuka?" Sel. Hati-hati dokter-dokternya kalau pina-pina ditakuni dalam kubur, tanganga menjawab. Belajar agama diharati pulang, jadi sampai jadi spesialis jua. Jangan spesialis dokter aja, muha ai. Agama pulang spesialis jua, Bu. Bahimat. Kada, urang sayang manasihati tu sayang, mun urang badiam kada sayang lagi tu, baranai dibiarakan, dibiasakan. Nang sugih nah, jangan sugih dunia aja, akhirat memang sugih. Nang susah pang, sudah di dunia susah, di akhirat jangan lagi. Ada satu presiden di Indonesia, aku penderi talinga sidin, Den, jaku. Kalau sudah jadi presiden di dunia, jangan jadi rakyat, di akhirat sakit. Ujarnya, doain, jar. Napa dalam arti doain? Mun bahasa kita sini kan doakan, ini doain. Pak, aku gin kada paham. Doain. Ngintu aja amplopnya kada ada. Wahini doa kada kabul tanpa amplop. Nyaman aja, enak aja minta doa. Amplopnya kada kaluar. Sakali kaluar jua amplopnya, duit pakulihan KKN. Heh, bahaya. Sarik, terserah ha. Min sultanin aw waswas. Fardud nazarnya kada wani jar. Jarnya pabila aku mahantam, sudah tu banyak nang sakit-sakit, tapangkat guguran. Sidin pabila sidin babalik doa sidin awas. Kada nang waninya lawan Allah Ta'ala. Banyak hizib. Ada lagi hizib Sayyidina Ali. Aku membacakan sekali aja. Tapi keras banar pang ini. Mun dibaca ni kam bakasian urang. Kajung lalu. Mun urang ada handak maakal-akal kita kan, punya kadang ada kalau manusia itu baakal-akalan. Munnya baakal-akalan mati langsung. Cagar mati urang kada usah lah. Tapi jar pamandian, aja jar. Sapamandian ada gawian. Pamandian pulang kena. Ini ja udah nah, nang sabuting ni napa? Yaitu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Membuat akan segala mungkin atau meninggalakan dia. Nah ini. Lamun diulah sidin ibadat di awak kita, jadi kada? Hah? Lamun diulah sidin maksiat pang? Lamun ibadat pang isinya maksiat, jadi jua. Mungkin. Jadi kalau urang sumbahyang ibadat kada? Tapi ria, napa isinya? Nah, harus saja bagi Tuhan. Harus bagi Tuhan, umanya bagus, anaknya kada bagus. Harus. Eh? Harus. Ada sesuatu nang jahat di luarnya, tapi di dalamnya baik. Ada kada? Apakah itu? Ini pina ada-ada, lalu takuni napa? Gong, cung, sesuatu nang jahat di dalamnya baik, yaitu dosa. Dosa itu jahat, di dalamnya taubat. Bagus kada? Nih, dalilnya Tulijul. Kam hafal lah? Tulijul laila fin nahar, tulijul nahara fil lail, tukhrijul hayya minal mayyit, tukhrijul mayyita minal. Nah, itu tukhrijul hayya, yaitu taubat, minal mayyit, iya dosa. Wa tukhrijul mayyita, iya maksiat ria, minal hayy, daripada sembahyang dan lain-lainnya. Jadi kadang-kadang orang itu gawian zahirnya ibadat, tapi di hatinya ada politik. Kadang-kadang urang itu dosa digawinya, tapi inya sadar di dalamnya. Nah, jadi kita kada tahu masalah itu lawan Tuhan harus. Oleh sebab itu, janganlah manggaduhi gawian Allah Ta'ala. Nang penting kita lawan Tuhan. Setelah Mailani meninggal dunia, sebelum itu, inya cukup wasiat, kemudian subuh. Nah, subuh itu, baucap lawan bini, "Aku handak mahandphone abah," ujar bini Mailani, Haji Mailani tadi. "Nang ikam umpat turun kalu barataan tadi. Maambil barkatnya kalu tadi turun, baca Quran kalu langgar." Ha, sakit banar nih. Kada mau ikut-ikutan, kada mau. Itu jarnya, ujar, anu, "Kenapa handphone abah?" Anu, bapadah, "Aku hari ini bulik." Jadi ujar nang bini, anu, "Abah hari ini cuci darah, jangan diganggu sidin." "Ah, hiih leh, bujur ikam nya, kada ingat aku nya." Itu, umanya, "Aku jangan ditangisi, padahakan lawan anak buah. Anu, jam 12 kena aku bulik." Tiga kali baucap lawan bini jam 12. Lawan Dokter Ali bapadah jam makan siang. Dokter Habib Ali Assegaf bapadah jam siang. Pas jam 12, mesam dua kali habis. Itu tak. Kemudian malam tadi aku spesial guring. Minta nang kaya apa keadaan kawal nang meninggal ini. Bamimpi bahwa itu lapangan padi hibak. Oh, bahasa Indonesia padi. Banih nang siap dipanen, nah, Indonesia pulang panen, siap dikatam. Banihnya ganal-ganal. Nah, habang-habang udah. Di tangah-tangah situ angin dibur-dibur. Di tangah-tangah itu manusia nang kaya ulah banyaknya. Di tangah lapangan itu, itu dikulilingi oleh banih tadi. Banih nang sedang mau dikatam tadi, udaranya, hawanya, masya Allah, nyamannya. Kemudian ada urang basuara dari langit. Urangnya tu kaya tarabang, gonol lawan panjang awaknya. Nah, ujar suaranya di dalam awan itu, tapi kadang-kadang kelihatan, kadang-kadang kurang kelihatannya nampak. Aku anu dalam mimpi itu kurang nampak melihat. Ujar suara itu, barang siapa ingin memandang dan menyaksikan urang nang senantiasa ingat akan wujud Allah dan takwa kepada Allah, lihatilah nang ditanam hari ini. Mailani aku lihati dalam kubur senyum, mesam aja mailani. Dalam kubur sudah inya. Minta. Jadi, alhamdulillah, padi itu rumah-rumah nang di sekitar kuburan di sini itu sudah siap dengan padi-padi nang bagus-bagus, nang cagar dipanen urang tadi. Parahat balum panen, Haji Malani udah masuk. Nah, Haji Malani udah masuk, masya Allah, badahulu. Manusia banyak banar di kulilingan kita. Ya, aku tadi kan sampai melihat manusia, aku ke atas langit aja mata aku tadi. Baca talaqin ke atas langit berdoa. Banyak banar manusianya. Itu, ke atas langit melihat ini. Tadi kada ada. Nang tarabang tadi kada adanya siang lah. No, ya aku mata kok kada ada. Nang ganal tu mati siapa? Itu, no. Minta jua lawan Tuhan. Alhamdulillah, udah. Mudah-mudahan aku dapat berkatnya. Inya rancak ke rumah belang. Insya Allah ada aja bakas. Bakas inya belang tu kedudukannya bakas ada. Mudah-mudahan itu jadi saksi. Mudah-mudahan. Napa pang hidup ni maambil berkat urang aja, jangan mambari berkat. Maambil berkat, jangan mambari. Mun perasaan mambari, harat banar ombong. Hidung terbalik. Hidung ke atas luangnya. Tebulaksak ya lah. Mudahan dapat berkat Melani, masya Allah. Kada gampang, masya Allah. Untung kalau urang udah tadi nah, Yasin, Tabarak, tahlil berapa? Urangnya 1000 aja dulu tahlilnya, anu 70 berapa tak? 70.000. Lamun tahlilnya 35, urang 2000, 70 jua. An untungnya lawan karin parak tadi kuburnya, lawan karin nang halus tuh. Parak kuburnya, syafaat kalau tuh. Kalau bertahan pang karin, kalau berani merani bertinjak pada mendaya yang ditandangnya. Masya Allah, memilih kuburan itu, betatai orang saleh itu hukumnya sunat. Itu pang. Jadi Guru Jarkasi misalnya, boleh wasiat mun mati kena tapi kan untuk Kalampayan boleh ya, mun urang hakun. Jadi sederajat pang Datu Kalampayan ya. Cucu jua kalau, no, ada gampangan, juriat. Membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia, maka jadi jumlahnya aqaidul iman pada hak Allah Ta'ala 41. Iyalah, artinya 21, nang 20 anu nang wajib, anu 20 mustahil, mulai wujud nih. 40 tambah nang harus. Nih, sinduin tukul panjang, kalimang kupang, putus enam, janggut gusang. Artinya berhitung, ilmu hisab. Ilmu hisab perlu dipakai, ada ilmu hisab. Bujur ahli hisab, kurang perokok. Ahli hisab. Maka jadi jumlah aqaidul iman, artinya itikat-itikat masalah iman nang pada hak Allah Ta'ala 41. 20 daripadanya itu yang wajib dan 20 yang mustahil dan satu yang harus adanya. Syahdan. Syahdan itu kita keterangan lah. Lagi sebagaimana yang telah tersebut, yaitu wajib itikad atas tiap-tiap mukallaf bahwa 20 sifat itu wajib bagi Allah Ta'ala, dan wajib itikad bahwa lawannya 20 sifat itu mustahil pada Allah Ta'ala, berapa dah? 40. Wajib itikad bahwa harus pada Allah Ta'ala satu jua, 41. Jadi jumlah sekaliannya itu 41 aqaid. Maka wajib pula, tambahannya dah, atas tiap-tiap mukallaf maitikadkan lagi dengan sembilan aqaid ini. Nah, ini nang banyak ketinggalan, nah. Atas tiap-tiap mukallaf maitikadkan lagi dengan sembilan aqaid ini. Nah, ini nang banyak ketinggalan, nah. Nah, ini nang banyak ketinggalan, nah. Nang sembilan ini tak ketinggalan banyak nih. Maka urang nang balig berakal langsung harus di hatinya tuh ada. Di sini banyak dosa kita, bini kita, anak kita, minantu kita. Utaknya kada baisi nang wajib-wajib nini karena kada belajar. Nah, itu. Sekolah jua, tapi lain jurusan. Nang sembilan ini tak ketinggalan banyak nih. Maka urang nang balig berakal langsung harus di hatinya tuh ada. Di sini banyak dosa kita, bini kita, anak kita, minantu kita. Utaknya kada baisi nang wajib-wajib nini karena kada belajar. Utaknya kada baisi nang wajib-wajib nini karena kada belajar. Utaknya kada baisi nang wajib-wajib nini karena kada belajar. Nah, itu. Sekolah jua, tapi lain jurusan. Pian mana wahini? Sampai wahini kan ada pesantren kada nang komplit dah. Segala macam olahraga ada di situ. Jadi olahraga itu cepat masuk di hati. Nah, pak agama ini sudah selalu olahraga masuk ke hati. Lalu kada masuk ya. Jadi oleh itu sebabnya banyak nang kada keluar menjadi ulama. Nang banyak keluar menjadi olahragawan. Nah, udah dimasukinya pak-pakannya Abu Jahal itu masukkan udah ke situ. Nang mestinya bersih agama aja. Ada olahraganya sembahyang semua. Nah, itulah. Jadi kalau kita sekarang beulah pesantren kada menurut apa cara orang, kecuali kita kuat hizib dan kita sabar, baik dibunuh orang kenapa kah, tetap kita kawa bertahan. Nah, itu maka kalau tidak kalah. Sama aja, buang-buang duit ya. Tapi itu pang tadi asal disampaikan aja. Buktinya aku aja tuh Darul Ma'rifah tuh PMP tabuat jua, maka asal diniyah aja awali aja buat dia PMP kok. Lalu anakku limbu tarik biar jadi napa lah. Udah nukar tanahnya berapa, beulah sekolahannya berapa, udah. Tapi habarnya ampih pang jar. PMP ampih sudah jar, masuk ke agamanya. Bebiniannya bekumpul jua, Muhammad Amin tuh lawan Hafi tuh udah tahu. Ada banyak kawan ulun ngarannya Padilah aja. Nah, harusnya udah tahu di Padilah, Nur Padilah. Napa mun dikarubutakan? Gurunya tuh katanya bekerubut jua kalo. Nah, harus tuh udah dilajari apa itu, dilajari bekerubut gurunya. Jadi di rumah aja udah habis. Guru Tamami lawan Guru Dua kawannya itu habis. Inya bagaya aja badua sanak, bagaya aja. Duannya maajari inya jua sorangan. Kuriak, kuriak sorangan duannya. Tamami malajari pulang, Tamaminya mangantuk. Anaknya badiam, Quran di hadapan dibaliknya aja, berapa kali yang balik ya. Nih, ayo am timbang-timbang inya bakakawanan aja, baik inya duduk di situ, biar kada belajar, terserah aja. Balum baakal lagi dulu, dimapa tuh kada tahu, balum baakal, kada tahu lagi nih belajar, ini duduk muka ini kada tahu, urang balum baakal, tahu pang. Kena munnya baakal harapan datunya. Ada kalau kisah urang nanti kawinakan kada hakun, soal kawin kada tahu jua dulu pendatu. Inya merasa. Mbah nang alim-alim ini maulah bungul. Banyak tahun aja semalam-semalam alim sudah. Nang pina mangaramat nah ya tahun aja bahari-bahari udah mangaramat kan. Nya kalau tahu lezatnya, udah tahu lezatnya. Nya belum tahu lezatnya, iya. Kitabnya mun kada tahu lezatnya, iya saja jape-jape. Lapas-lapas jape. Dua kali lapasnya. Kada ngerti. Nya belum tahu lezatnya, iya. Kitabnya mun kada tahu lezatnya, iya saja jape-jape. Kitabnya mun kada tahu lezatnya, iya saja jape-jape. Lapas-lapas jape. Dua kali lapasnya. Kada ngerti. Kada ngerti. 41. Wajib lagi nang mengiktikadkan sembilan. Sembilan sama 41 berapa itu? 50. Bermula wajib itikad, nah ini, bahwa mustahil pada Allah Ta'ala kewajiban atasnya membuat segala mungkin atau meninggalkannya, ya kah? Artinya bukan wajib atas Tuhan memperbuat mungkin atau meninggalkannya. Wajib lawan Tuhan itu? Kada. Kada wajib Tuhan baulah nang mungkin dan maninggalakan mungkin tu kada wajib. Kalau pang Tuhan wajib menggawi nitu, bah, mun mintu Tuhan nang kada menggawi masuk neraka. Kada harus. Nah, itu tu lalawanannya, lalawanan harus tu dah. Harus membuat mungkin meninggalkannya. Ya kah? Mustahil wajib membuat mungkin dan meninggalkannya. Ini banyak ketinggalan urang ini. Nah, ketinggalan tebulirit banyak. Maka mati, matian sudah matian. Nang sambilan ini tertinggal, apa bagang kubur, catuk urang. 41 aja, nang sambilan ini tertinggal, catuk urang dalam kubur. Baik bini-bini, kena nang hidupnya sampat jua. Unda aja nang sambilan ini, unda behimat mendebut dalam hati aja sebelum mati. Nang sudah mati kan sampatnya ketinggalan kasihan. Yaitu lawanan yang harus pada Allah Ta'ala. Kedua dari sembilan, wajib itikad tanazzuhuhu ta'ala anil arad bi af'ali wa ahkami. Maha suci Tuhan daripada mengambil faedah di dalam segala perbuatannya atau dalam hukumnya. Ini wajib kita mengitikadkan Tuhan memutuskan satu hukum atau berbuat satu perbuatan, sama sekali sidin itu tiada mengambil faedah. Hah? Sambah unda sidin. Kalau pang sidin itu baharap limbah disambah urang, kada. Ya kan? Nah, itu. Kaya guru jua tadi lah, nyuruhakan mangaji, nyawa lawan unda aja. Manambahi guru nitu kah mulia? Kada, saurang nang dapat pahala mangaji. Tapi mun murid kada paham, bah, mun unda umpat mangaji situ ja unda, anu marandahkan derajat. Itu paham? Iya, nang jadi kada tapi mau teh kan tah. Kada tapi mau mangaji tu kalu parasanya manurunakan derajat inya. Mun inya ni umpat hadir, baturun derajat, maka inya indah. Ujar guru Dalita, gengsi dong. Urang doktorandus sudah lima apa? Nang guru nang ini palawak. Mau lah urang doktorandus mangaji lawan palawak, nyapa nah. Gengsi. Urang sugih mangaji lawan nang kada baduit. Nya mau ah. Habis duit nda minta sidin jar. Urang pangkat mangaji lawan guru nang kada pangkat ngini, nang kada dalam politik ngini. Nah, habisan jar. Dimamai sidin terus talinga unda. Nah, 50 buat talinga cukup jua jar. Nah, jar kakawalannya pulang, apang nyawa jua mauluakan. Coba nyawa tajuang. Nah, dah, kena mangaji jua, diulahkan nya gawian, ada tamu lebih lang kada datang. Alah. Macam-macam. Pendeknya iblis lawan setan, bah, kacak pinggang lain. Jin ifrit, artinya bubuhan bubuhan nang kafir, bakacak pinggangnya, baagak. Kanyataannya baagak jin ifrit, Yahudi setrip Amerika handak manaklukakan semunyaan dunia. Tu buktinya, ifrit lawan iblis lawan setan udah handak jadi raja dunia. Irak handak digampurnya pulang. Usama udah kada mencari. Irak handak dihantam. Rupanya asal urang basengot bajanggut tu suka. Matinya ikam jangan basengot bajanggut, hati-hati. Kalau sangkanya Usama palsu. Masya Allah, disesuaiakan nang lawan maksud kita, lawan keadaan situasi kita. Guru Sa'rani kada bajanggut, kada basengot, Guru Husin Kadri, Guru Seman. Karena kita di sini bukan di Makkah. Lamun di Makkah, di Hadramaut, ayu ja ikam bajanggutan sengot lawan baharatan sengot janggut gitu. Ini di sini. Guru Husin Kadri, Guru Seman, Guru Sa'rani itu ahli hadis menyangka. Kada kaitu sidin. Kalau gitu urang teh mancucukakan lawan keadaan. Ya kan, sesengotnya bagus, janggutnya bagus nih, kada pulang. Iya benar, nang urang tukang kuntul itu sengot. Kalau nang disuruh tuh bagus, innallaha jamilun yuhibbul jamal, kada bagus. Ini kisah, kada bajanggut ya, kada bagus jua kada bajanggut. Nah, iya benar, iya benar. Napa jar lagi? Kada jua pang maksud kita, jangan sampai guru kena nang wali Allah Ta'ala kada basengot kada bajanggut, diulu-ulu tu jar meninggalkan sunnah Nabi. Sunnah Nabi itu basengot bajanggut aja kan? Ini dimasalahkan janggut sengot, dimasalahkan. Bah, itu meninggalkan sunnah Nabi jar. Wih. Sekalinya nang bajanggut nang sengot itu ke bawah-bawah bajanggut jua. Padahal nang sunat jua nang di bawah tuh jangan dijangguti. Dilarang, ya kalo? Ini kada di minyak rambuti, cucuk. Tuhan menyampaikan segala macam peraturan apapun kada mengambil faedah. Itu Tuhan. Wali pang sama, bukan samanya anunya, kada, artinya menurut akan akhlak Tuhan. Apa dasarnya? Takhallaqu bi akhlaqillah. Berperangai dengan perangai Allah, itu dasar hadisnya. Jadi wali Allah berperangai dengan perangai Allah. Kalau Allah itu kada maambil faedah, wali pun kada maambil faedah. Terserah urang, urang handak mambari, mambari, kada, kada. Lain urang bajual obat, nukar kada, kada, mudahan nukar. Lain, itu urusannya ada manukar mudahannya. Ini kada. Allah Ta'ala sudah nukar itu. Kada maambil faedah. Ini kada maajar. Ayo aja. Dan ya kan udah baulah kurungan ayam. Lain urusan. Tukang ngarannya. Nah, ini yang keberapa ini? Nang ke-42. 42, ya kan? Ketiga. Tadi yang 41, 42, 43, ini 44. Wajib itikad bahwasanya mustahil pada Allah mengambil faedah itu. Iya kan? Nah, itu. Mustahil. Itu tadi maha suci mengambil faedah. Tambah pulang, mustahil mengambil faedah. Ini tambahannya pulang. Keempat, bahwa itikad alla ta'tsira li syai'in minal kainat bi quwwatih. Wajib bagi segala mungkin itu bahwa tidak memberi bekas dengan kekuatan mungkin itu sendiri. Segala mungkin artinya alam. Walaupun ada diberi kekuatan, tapi kekuatannya itu tidak memberi bekas. Besi, kekuatannya ada, tapi kada melukai dan kada menusuk, kada melukai dan kada melobangi si besi itu. Apabila kita ragu-ragu, ajin besi ini melukai, ajin besi ini melobangi parut unda. Nah, ya tertinggal, tertinggal, tertinggal. Jadi imbahnya ada orang bawa besi, terkerucut nang halusnya, si burung. Takutan lawan Basir apa? Badorong bawa pistol tu nah, lalu nyerahkan dalam kunci, sakali pistol mainan. Jadi kita jangan takutan, nang kaya apa aja pinanya urang haratnya, inya-inya, kita-kita. Tetap aja Allahu Rabbuna Rabbukum. Mimnya dikantup bujur-bujur supaya inya napa? Bungkam. Inya-inya, kita-kita. Tetap aja Allahu Rabbuna Rabbukum. Mimnya dikantup bujur-bujur supaya inya bungkam. Sorong jangan bapander jua. Nah, itu. Pokoknya kita, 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 inya, inya, inya lawan Tuhan, kita lawan Tuhan, mintu aja. Inya lawan Tuhan, kita lawan Tuhan jua, mintu aja sama-sama udah. Urang mati ikam tatapiakan 100. Kada bakalahian. Sama mati. Kalau nang jadi bakalahi itu ada sih, kau merasa hidup, jatuh pulang. Nah, nang sirik ini nang baulah gawi, nang baulah kalahi itu si sirik. Merasa jagau, merasa harat. Asalnya mintu, nyawa jar pabila handak bajalanan tu, jangan sampai nyawa anu ampat pada sasak, kena nyawa jar diculit urang hidung. Jadi supaya jangan diculit urang tu mangaji ilmu nang sekolah supaya jago. Di mana aja berada hingga timbul. Lamun di mana ada, ada di mana ada timbul, tu ngarannya timpakul. Nya di mana ada batang, di situnya timbul, timpakul ngarannya. Sahara-hara urang manjago, imbahnya dalam kubur apa kabar? Hah? Dijajak urang jua. Nah, diirik urang. Tuan guru gin wali bakaramat, diirik urang jua. Cobaan kada diirik. Anu, tanahnya kada napa. Kada mandi. Coba lihat ikam, alim wali Allah Ta'ala nang manjajak anaknya sorang di kuburnya. Nah, inya. Nah, iya. Kadakah sedihnya? Kada nang lawan tangan ngintu nah, misalnya batis nah. Nah, jar pulang batiga. Ya Allah, mayatnya di sini wali nang mayatnya nah jar. Takamit ikam, sabar. Nasib, nasib. Kada mikirakan jua kah, apa rasaki ulun dadap barun nih? Bahwa manusia itu nang paling hebat Allah Ta'ala. Kapalanya. Bangsa ini meja. Tuh kan. Allah Ta'ala nang paling hebat tuh. Ya, makanya tahu tadi karamat urang kada wani kaya itu, busi ya. Bagonol nang babigi dua bigi nita. Mangamihi sidin. Jaka ujar lawan tangan aja pang, ni urangnya ni wali. Lawan tangan aja pang mamicik mintu nah, ya kalo. Bakal ka pinggir sadikit tu nah, mandak napa, papan lawan napa, galagarnya ni kada. Batis dua basubulahan tu nah, butuh sorang gual, gual. Pintangan kapala sidin pulang. Nasib bungul. Bungul kalo tah kada baadab. Maka man la lahu adab fahuwa dab, siapa kada baadab pas ka sasuruk. Nah, ini malajarakan banar ya, adab nang ada aja jalannya nang sakira bagus dipandang malaikat. Bajajak bapanderan jangan di urang tu, subhanallah, alhamdulillah. Bapacaan ni kadang daur. Ya Allah. Kuat kaya apa aja mungkin kada. Nasi tak kuat kalo. Kuat kalo. Kawa lah inya mahilangakan lapar. Wajib kita maitikadkan bahwa mungkin walau ada kakuatan nang diulah oleh Tuhan, kakuatan itu sama sekali kada memberi batas. Ujar urang wahini kada berfungsi. Banyu, walau ada kakuatan, kada mahilangakan haus. Obat kada mahilangakan panyakit. Mungkin tak? Ibadat pang kada kawa masukkan ka surga. Nah, tanya jua lagi tadi ibadat. Maksiat kada masuk ka neraka jua. Gawi baingat, itulah. Cobaan ada di sini ucap, berusuk gin menghadapinya. Kada usah guru musda. Nah, qadariyah tu ngarannya pangarasan. Salah memakai ngarannya. Ibadat walaupun kada memberi bekas untuk masuk surga, tapi suruhan Tuhan. Pintangan suruhnya digawe. Nah, itu maksiat walaupun kada masuk ke neraka, tapi sidin menangati, pintangan sidin menangati, kita kada wani, itu. Ibadat walaupun kada memberi bekas untuk masuk surga, tapi suruhan Tuhan. Pintangan suruhnya digawe. Nah, itu maksiat walaupun kada masuk ke neraka, tapi sidin menangati, pintangan sidin menangati, kita kada wani, itu. Ibadat walaupun kada memberi bekas untuk masuk surga, tapi suruhan Tuhan. Pintangan suruhnya digawe. Nah, itu maksiat walaupun kada masuk ke neraka, tapi sidin menangati, pintangan sidin menangati, kita kada wani, itu. Makan, walau kada manganyakan, sidin menyuruh makan. Minum demikian, baobat demikian. Karena sidin menyuruh, suruhan sidin kita baobat. Suruhan sidin kita makan, suruhan sidin kita minum. Suruhan sidin kita guring. Walaupun guring kada merusak kesehatan. Punya aja jangan kurang guring, kurang guring kepala, kepala mau. Itu kata-kata urang nang merusak itikat. Matinya sekarang banyak urang jahil nang jadi pemimpin rumah tangga, rumah tangganya dirusaknya tauhidnya. Terutama masalah takdir ini. Hati-hatinya wajar, jangan baasi semalaman karena masuk angin. Tantang si AC nitu, kan anak lawan bini nang balum itikatnya kuat, pas si kipas angin itu nang mana? Nang merusak kenapa? Kesehatan. Ke situ langsung, ke situ langsung. Apalagi dokternya, cek nang cek pulang. Rasakan, coba, coba, coba. Pasti. Ada di buku karangan Profesor Doktor Silongor Kafir. Ada. Tapi sidin nang menyuruh beobat, ayo ai. Nah, munnya baik sidin baikakan. Eh, jangan baparak-parak lading, jar sidin. Fala tadruku bi aidikum ila tahlukah. Nah, kita bajauh dari lading. Kada lah mun takutan lawan lading, bajauh karena sidin nyuruh jangan baparak. Itu aja. Hujan, kenapa jadi bukahan banar? Maka rahmat Tuhan. Sekalinya langgar ni rahmat jua. Jadi jauh dari rahmat, mendatangi rahmat nang gunung. Kada salah, kalau pang yang kena hujan kena nda habis garing. Kan inya hujan tuh menggaringakan kada. Banyak orang hujan sehat saja. Banyak nang kasih kena hujan garing mati. Berokok. Nah, ini termaksud pulang, terbulik pulang. Taulang pulang. Banyak orang nang kada berokok bebinian, paru-parunya hancur. Banyaknya nang perokok-perokok, panjang aja umur. Ini kada berokok, anu, bisa menjadikan anu kanker paru-paru. Ujar Profesor Doktor, orang kafir nang lulungur. Ah, pender orang kafir tu kenapa jadi anu misra mana di hati? Mbah nang bebinian pang dapat kanker jua kada ada merokok-rokok apanya? Hah? Ujar Guru Ramli, sorong berokok aja. Padahal kan hati-hati ini paru-paru. Mbah Guru Ilmi ini pang jar, paru-parunya rusak keduanya kada bisa berokok. Bujur Guru Ramli jar Guru Ilmi sama nya, gurunya sama. Sama gurunya. Nang dikhawatirkan Guru Ramli itu itikat. Itikat aja jangan sampai pender urang awam marusak itikat urang awam jua. Mun urang alimnya paham udah. Iya kan? Itikat aja jangan sampai pender urang awam marusak itikat urang awam jua. Mun urang alimnya paham udah. Itikat aja jangan sampai pender urang awam marusak itikat urang awam jua. Mun urang alimnya paham udah. Iya kan? sudah paham urang alim. Maka urang nang alim ini jarang jua ingat pulang. Nang banyak kegilaan jua. Mbah kada ingat. Urang gilaan tu kada ingat jua jar sambatnya. Kada ingat jar. Banyak banar nang anu tu ya, hati-hati nyawa nak jar. Pina anu nyawa jar. Han. Jadi akan anak tadi pang inya lalu kena membawa pulang ke anaknya, amanya beranak. Hati-hati nyawa jar, pina anu pulang. Jadi pas banar nang kaya mungkin ini memberi napa? Memberi bekas dengan kekuatannya. Kalau nyawa harat jar besi nitu, anunya, munnya kena nyawa langsung bedarahan tu pang, nya tajam banar atau napa ngarannya, landap. Tapi jangan jua jar, jangan baparak-parak itu kalau kada handak dicoba. Nah, cobanya aja besi kada memberi bekas. Nah, cobanya digantar ya, misalnya nang itu, babajangan. Basunat tu sekali aja, sampai talu kali habis lalu. Kelima, wajib itikad bahwa mustahil pada segala mungkin bahwa ia memberi bekas dengan, sini napa? Segala mungkin bahwa ia memberi bekas dengan kuatnya, mustahil lah. Mustahil tadi wajib, wajib, wajib artinya mungkin apa? Tidak memberi bekas. Di sini mustahil memberi bekas. Lalawanannya, paham kah? Mustahil, kan kekuatannya dah sudah. Wajib kada memberi bekas, mustahil memberi bekas. Iya kah? Nah, jadi makan, minum, siang malam boleh toh, guring. Napa lagi itu tah? Nah, itu semunyaan kada beri bekas, cuma Tuhan menyuruh. Itu benar aja. Memberi bekas kada jua, cuma suruhannya lah. Nang membahayakan, bahayakan ujar Johir kada. Itu kada memberi bekas jua, cuma masih menyuruh bajauh. Kaya kawal salah kada bagus disuruh Tuhan bajauh. Ini kawal nih kada bagus, disuruh bajauh. Tuhan menyuruh bajauh. Padahal inya kada memberi bekas jua. Cuma Tuhan menyuruh bajauh. Udah, wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Kaya kawal itu nang membahayakan kada jua. Anu itu. Tapi ini di dalam hati pang nenek. Diingatan, maksudnya diingatan. Bah jarang nih orang memang taksir-taksir ini jarang ingat sih. Termasuk nang sembilan nih. Kemudian keenam, wajib itikad hudusul alam, bahwa sekalian alam ini baharu, ya kah? Arti baharu, berubah-ubah. Arti baharu tak barobah-robah. Nah, ini yakin-yakin tak barobah-robah. Jadi lamun urang sugih takana mendadak susah. Inya ada keyakinan bahwa alam berubah, kegilaan lah. Ini napa basugih asalnya, pak mendadak susah. Nah, aja. Assalamualaikum, jar kawan. Assalamualaikum, jar kawan. Tapaklai, kenyang aja. Ya Allah, ini bakas sugih mendadak susah. Bakas bapantat nah lima atau ampat, sawayah ini salawar handap. Sonang, pian di mana? Jindral, yang di Padang Suanang, tahu kah? Tuntak kah ya? Pistol kan lagi, paksa nak mencabut. Ainya itu pang tadi, kada ingat bahwa alam baubah. Sehat, segar bugar. Sakalinya nang batukan, sarismaan, sakit kapala, mata picak, talinga tuli, dan sebagainya. Ai, alam baubah. Nang nakal banar pang, maling, pancuri, pazina, apa macam-macam, habis macam peminum, sakalinya jadi wali Allah Ta'ala, bataubat, balik, dilanggar aja, nah, baibadat aja, kali baca tuntan pang. Baca Quran lah, sembahyang lah, menangis lah, inya puasa lah, apalah. Kalu barang bah alam ini baobah, nang baik bisa jahat, nang jahat bisa babaik. Nah, nang iyanya putaran perubahan ini akhirnya kita kada tahu. Ini nang minta husnul khotimah. Akhirnya itu bagus. Mun patangahan ni belum tentu lagi, putar, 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 kada tahu lagi putingnya. Putingnya ini bukan karena tabiasa darah. Lamun karena tabiasa, itu putingnya, itu tasalah itikad ikam. Nang bujur menurut hadis nang sahih, putaran terakhir itu tulisan Tuhan. Kada tahu lagi putingnya. Putingnya ini bukan karena tabiasa darah. Lamun karena tabiasa, itu putingnya. Bukan karena tabiasa darah. Lamun karena tabiasa, itu putingnya. Itu tasalah itikad ikam. Nang bujur menurut hadis nang sahih, putaran terakhir itu tulisan Tuhan. Nang bujur menurut hadis nang sahih, putaran terakhir itu tulisan Tuhan. Putaran terakhir itu tulisan Tuhan. Nah, ini nang gaib kita kada tahu. Tulisannya husnul khatimah atau su'ul khatimah, kada tahu kita. Nah, oleh sebab itu jangan menggaduhi siapa pun. Kita minta kepada Allah, mudah-mudahan husnul khatimah. Itu aja. Kayak apa aja. Kada tahu ya tapi. Kada kawa lagi sudah nang kaya menangguh-nangguh urang, kada kawa lagi. Sebab ini semunyaannya kan tulisan itu, khususnya gaib. Apa Nabi dalam hadis ini soal manusia jar baamal amal surga seumur hidup, antara inya lawan surga sakilan aja lagi. Baubah waktu itu inya mengerja amalan akhirat, amalan neraka, mati. Padahal seumuran baik aja gawiannya. Han, jadi bukan karena latihan, latihan beberapa ratus tahun itu ada, bukan itu menentuakan, bukan. Tulisan mana. Seseorang kurang mengerjakan anu amal-amal apa, ahli neraka, sehingga di antara jalan neraka sekadar tali sandal dengan batis parak banar lah. Nah, itu sekali balik mengerjakan apa, taubat kepada Allah Taala, mati, dasar tulisan apa, surga. Nah, isi kita kada tahu, kita kada tahu nang di dalam ummil kitab ini. Ya kan? Nang di dalam apa, nang apa namanya itu, nang janji nang mubrom itu kita kada tahu. Nang mu'allaf biasa dilihat oleh wali-wali dan nabi-nabi, rasul-rasul. Rasul itu kan melihat jua dengan hatinya, ada nang mengatakan dengan matanya, akan tulisan Lauhil Mahfuz. Nang di Lauhil Mahfuz itu masih jua yamhullah ma yasha wa yuthbit, bisa diubah Tuhan. Nah, itu matinya itu kan seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya memadahkan, "Latadkhulunna Masjidil Haram, insyaallah aminin." Insya Allah kita lancar masuk Masjidil Haram tahun ini. Pas terjadi sampai di Hudaybiyah, Umratul Qadha. Bulik kada Nabi? Bulik Nabi. Ujar sahabatnya pecah dua. Kita terusakan aja. Sebab Nabi memadahkan tadi aman. Ujar sikung, kita umpat Nabi. Ujar sikung, Nabi ada urusan. Kita kada ada, terus saja. Ujar Abu Bakar Siddiq, ada dalam Nabi madahkan masuk tahun ini. Kan kada ada. Boleh jadi, alhamdulillah, iya, kebulikan. Ditahannya orang kafir, penyebabnya nih. Umratul Qadha. Nah, jadi nang dilihat rasul-rasul itu semuanya nang bisa berubah. Adapun nang kada sing ubahan itu mubrom, Tuhan aja nang tahunya. Nah, jadi nang dilihat rasul-rasul itu semuanya nang bisa berubah. Adapun nang kada sing ubahan itu mubrom, Tuhan aja nang tahunya. Adapun nang kada sing ubahan itu mubrom, Tuhan aja nang tahunya. Ya, ada dua pang, ada mubrom, ada muallak. Nang muallak itu nang dilihat oleh nabi dan wali. Matinya wali itu bisa bapander anu aja. Sakali luput, luput lawan kejadian. Anu apa ngarannya itu, apa ngarannya? Ngaran muallak tadi pang, matinya pang jangan bepercaya lawan muallak tuh. Barang baharu tulisan nang ditulis oleh kolam kan bisa napa? Kalau nang ma yubaddalul qaulu ladayya itu tuh lain urusan itu nang mubrom, la ya'lamuhu illa hu itu. Kaanam, wajib i'tiqad hudutsul alam, baharu alam, sekalian alam di baharu. Artinya baubah-ubah. Katujuh, wajib itikad mustahil kidam sakalian alam. Inya baharu tadi. Wajib napa? Mustahil kidam. Kedelapan, wajib itikad alla ta'sir syai'in minal kainat bi tab'ih. Bahwasanya wajib bagi sekalian mumkin bahwa tiada memberi bakas dengan tabiatnya. Nah, tabiatnya api, tabiatnya napa? Panas kalo. Panas kalo. Apabila panas tu biasa urang napa? Kagusangan. Nah, apakah dengan panasnya itu manggusangakan? Kada. Ini tabiat, nang tadi kakuatan. Nang ini tabiat. Ya kada? Tabiat. Nah, tabiatnya api panas, panas tu manggusangakan. Ya kah? Tabiatnya banyu mahilangakan api, memadamakan api. Apakah tabiatnya itu memadamakan? Kada. Jadi apabila api itu banyala, Allah jua nang nampak di sana. Apabila pajah, Allah nang nampak di sana. Ada si banyu lawan si minyak dan api ini kada sama sekali, korek api lawan si minyak tu kada taumpat-umpat, nang nyata di situ Allah Ta'ala. Sama ada pajah, sama ada banyala, nang nampak Allah Ta'ala. Nang nyata di situ Allah Ta'ala. Sama ada pajah, sama ada banyala, nang nampak Allah Ta'ala. Nang nyata di situ Allah Ta'ala. Sama ada pajah, sama ada banyala, nang nampak Allah Ta'ala. Itu maksudnya di sini. Lalu kesembilan, wajib itikad bahwa mustahil pada sekalian mumkin ia memberi bekas dengan tabiatnya. Jadi jumlah sekalian akaid 41 tambah 9 berapa? 50 akaid. Balum lagi nang kaya Rasul tu, balum lagi ta. Maka lazim sekalian akaid itu masuk pada makna la ilaha illallah. Nang 50 ini di dalam la ilaha illallah masuknya. La ilaha mahilangakan nang lain, Allah Ta'ala tatap ada. La ilaha, Allah Ta'ala tatap ada. La ilaha mahilangakan nang lain, Allah Ta'ala tatap ada. La ilaha, Allah Ta'ala tatap ada. La ilaha mahilangakan nang lain, Allah Ta'ala tatap ada. La ilaha, Allah Ta'ala tatap ada. Walaupun katanya la ilaha, Allah Ta'ala tetap ada di situ. Di situ tetap ada. Jadi nang dihilangakan itu nang lain, nang dinapiakan itu nang lain. Allahnya tetap ada. Lalu illallah ini taukid, memperkuat bagi nang sudah ada tadi. Seandainya la ilaha bagi urang nang mengerti, itu sudah ada aja Allah Ta'ala. Ditambah lagi dengan illallah. Lamun la ilaha, Allahnya hilang jua, illallah hanyar ada. Berarti kafir Islam, kafir Islam, kafir Islam. Itu kisahnya masalah zikir nafi, nafi isbat. Nang dinafiakan itu nang lain. Allah Ta'alanya tetap subut, diisbatkan pulang dengan illa. Ini sebagai taukid. Artinya, mun handak baca la ilaha illallah, maknanya belajar itu sedikit memakai waktu. Oleh sebab itu, tarekat Samaniyah kada perlu maknanya itu, hanya dibaca aja. La ilaha illallah 166, hanya dibaca aja, kada perlu maknanya itu, kada perlu. Kita asal melatih bacaannya, nang tahu maknanya, hakikatnya itu serahkan guru kita aja. Kita hanya memakannya aja, nang memasaknya guru aja udah semuanya. Kita makan nang masaknya aja udah cukup, taguk 166, 66 Allah, Allah, Allah itu, Allah 66, hu 77. Itu doanya pas subuh empat kali, Allahumma ghfir li Muhammad, Allahumma arham Muhammad, Allahumma astur, Allahumma majbur. Itu sudah. Itu aja tanang, insya Allah lah. Mudah-mudahan artinya anu nyaman aja mati dah. Hidup tanya apa, hidup nyaman, mati nyaman, insya Allah. Abang sidin jua bepadah, sidin kada berdusta. Iya kalo, ujar sidin apa? Ana ahmi muridi idza ata sittin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Jar sidin, ya kalo, ana ahmi muridi, ya kalo, fid dunya, ana fid dunya ahmi muridi liman ata bi sittin wa fil uqba lahu ana syafi'u. Selama murid unda masih di dunia, insya Allah unda maharagunya. Mun inya sudah masuk kubur seterusnya, unda memberi syafaat. Sudah dapat samaniyah tadi. Nah, alhamdulillah, izinnya di sini ada. Alhamdulillah. Tinggal lagi kita memakainya aja. Pakai aja la ilaha illallah 166 kali. Allah 66, ku 77. Itu Allahummaghfir li ummati Muhammad, Allahumma astur Muhammad, Allahumma astur Muhammad, Allahumma ijbur Muhammad empat kali. Allahummaghfir li ummati Muhammad, Allahummarham Muhammad, Allahumma astur Muhammad, Allahumma ijbur Muhammad empat kali. Mbah subuh nih itu. Itu aja ke doa habis ya. Alhamdulillah lagi. Jadi aja udah. Handak kada uyuh. La ilaha illallah 166 kali. Allah 66, ku 77. Itu Allahummaghfir li ummati Muhammad, Allahumma astur Muhammad, Allahumma astur Muhammad, Allahumma ijbur Muhammad empat kali. Allahummaghfir li ummati Muhammad, Allahummarham Muhammad, Allahumma astur Muhammad, Allahumma ijbur Muhammad empat kali. Mbah subuh nih itu. Udah. Itu aja ke doa habis ya. Alhamdulillah lagi. Jadi aja udah. Handak kada uyuh. Kemudian nang 50 itu masuk dalam la ilaha illallah. Jadi kan tak sudah impama la ilaha illallah seperti peti isinya 50. Luar biasa petinya itu, ya kan? Isinya 50. Harus ada di dalam hati kita atau utak kita. Nang 50 ini nih. Nah, la ilaha illallah di dalamnya 50 ada di utak kita atau di hati kita. Itu jangan ada masuk nang lain. Dunia, dunia, dunia itu kada usah lagi. Kada usah masuk di hati, kada usah, itu bagian tangan aja. Bagian tangan dunia itu bagian tangan, jaka pangkat, jaka duit, jaka kemuliaan, jaka kehormatan. Orang itu di tangan-tangan aja. Lamun kehormatan kemuliaan dalam hati, tatkala kita dihina dan dimaki orang, selalu aja kita amarah. Artinya emosi. Karena inya tadi gila kemuliaan kehormatan itu sedang tidak sampai dalam hati. Munnya di tangan aja kada apa-apa. Kada apa-apa. Nya udah itikadnya ini udah dalam hati. Sebab artinya la ilaha, yakni la ma'buda bihaqqin. Tidak ada yang disembah sebenarnya selain Allah. Lah, jangan diumpatakan Allah dalam situ. Nah, kafir kan? Lamunnya la ilaha itu kan tinggal aja Allah Ta'alanya, kafir tuh. Hati-hati banar tuh. Artinya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya dan lazimnya ma'bud bihaq. Nah, ya kalau apabila kada ada yang sebenarnya, tentu ada sudah, Pak. Yang sebenarnya itu ada tuh sudah, tuh ada tuh sudah tuh. Di dalam situ tak ada sudah yang sebenarnya. Yang kada sebenarnya, yang kada ada. Tentu yang sebenarnya apa? Nah, iya. Ya, kemudian lazim artinya ma'bud bihaq, bahwa ia mustaghni an kulli ma siwa, mustaghni an kulli ma ada. Nah, kalau artinya ma'bud bihaq Allah Ta'ala, nah, tentu gitu, kada bahajat lawan nang lain, nang lain bahajat kepadanya. Sebab arti ma'bud bihaq yaitu mustaghnin an kulli ma siwa, wa muftaqir ilaihi kullu man ada, kullu ma ada. Nang ngaran ma'bud bihaq tah, yaitu nang ngaran bujur disambah, yaitu kada bahajat kepada nang lain, semua nang lain bahajat kepada inya. Itu nang ngaran ma'bud bihaq. Siapa orangnya? Allah aja. Jadi dalam kata la ilaha di situ ada ma'bud bihaq, yaitu nang mustaghnin an kulli ma siwa, muftaqir ila kulli ma ada. Di dalam kata-kata muftaqir ini lawan mustaghni ini, di situ mengandung nang 50 aqaid itu tadi. Itu ya ada papan tulis ini dirinciakan dari tulis tempat itu nah ditulis. Perinciannya ada yang 50 itu masuk dalam situ. Mustaghnin sekian masuknya, muftaqir sekian masuknya. Kan makna la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin illallah, atau la mustaghnin an kulli ma siwa, wa kulli ma ada illa illallah. Napa lagi lamun batuhan Allah ini kan? Samunyaan bahajat lawan sidin, lading, pistol, duit, kanyang, sembuh, bahajat lawan sidin samunyaan. Maka sidinnya kada bahajat masalah. Atau mintu nah lah guruku malajari. Semunyaan nang lain bahajat pada sidin. Sidin pang mangabulakan semuanya hajat urang. Oh, itu hebat lagi daya tarik untuk cinta kepada Allah itu lebih lagi. Itu guruku pang. Insyaallah. Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Semoga Allah menyudahi akhir kalam kita dengan kalimah pembuka surga, yaitu La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركتهم عنا. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم يا محول الأحوال، حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن حال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ampun maaf lah.